Sadajabu Dinas Nitatara Dohot Gereja GBKP di Kota Kabanjahe, Kabupaten Karo di Tipahau di hari Rabu tanggal 31 bulan tolu nasalpu. Dangadong halak nahona Tipahawi, ale harugian di Surado sahat 400 juta. Hinorhon alogona sumar marupak dosa dahauna balga jala ditipa dojabu di Dinas Tentara Dohot Gereja GBKP. Bonani haunong marupakon nunga adong 50 meter tibona jala di Surado nunga sahat 400 tahun umur ni hawi. Diari nasalpu nunga hea nang ditaba pamareta hawi aledang saut ditaba. Sahat tuari Rabu borngin digogohon akatatara do payason akarating ni hawi jala dohot do akanatorop mangurupi. Marhite hatorangan ditaptara hati hai doras do alogo diduati natoluaryong. Barusan kejadian angin kencang sehingga mengakibatkan pohon tumbang yang udah berumur ratusan tahun. Nah, jadi dengan adanya angin yang sangat kencang sehingga pohon ini bisa tumbang dan menimpa dua rumah. Satu unit rumah dinas Kodim 0205, kemudian satu unit perumahan pendeta di gereja Asrama Kodim Kabanjahe. Nah, untuk korban jiwa sementara tidak ada untuk korban jiwa. Cuman kerugian material diperkirakan sekitar seratusan juta rupiah. Jala ditahido paringgat jabu dohot gereja nasegai dung sidung dipayas akarating dohot dakani hawi. Syatano Karo, Toba TV, Mabaritahot.